Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Miriana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Yere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Talaci tale na kisi nei Sitiveni Rabuka ni oti na kena sega ni vakadonui na bolei ni kisi oqo ka ratou bolea na FICAC. E vakadeitaka na Vosa Vakadua, Chief Justice Anthony Gates, ni sega ni vakarautaka na FICAC na ivakadinadina ni nodratou bolea na kisi oqo. E a talaci mada ena rua na macawa sa oti o Rabuka, ia mani bolea na vakatulewa ni mataveilewai na FICAC ena 15 na yavu. Osodrigi na valeniveilewai ena yakavi edaidai ena kena waraki na macala ni vakatulewa. Tukuna o Justice Gates ni dodonu sara tu ga vakavinaka o turaga ni lewa e liu ena vuna sa mai cava ka sa biuta tale ga kina na nona vakatulewa, oya ni sega ni vakarautaki na ivakadinadina ni kisi oqo. E kaya o Gates ni veivakatarogi ratou vakayacora na FICAC e lomatarotarotaki vakalevu ka dodonu me toka na ivakadinadina kevaka e gadrevi me vakatarogi. E beitaki o Rabuka mai na FICAC ni a sega ni solia dina na itukutuku me baleta na iyau e taukena vua na supervisor ni veidigidigi me vaka e vakadeitaki ena Political Party Act ni 2013. Marautaka o Ashwin Raj na ivakalesilesi ni Media Industry Development Authority na kena rokovi na blackout period vei ira na daunivola itukutuku. Tukuna o Raj ni leqataki tiko ga vakalevu na kena na vakayacori tiko na veitalanoa ena mona livaliva me vaka ni oqo e gauna ni nodra na vakatulewataka na lewe ni vanua na nodra digidigi ena siga ni veidigidigi. Tukuna o Raj ni dodonu me na rokovi na tikina oqo me vaka ni virikotori ena lawa vakarautaki me baleta na kena vakarautaki na veidigidigi. Ia vakadeitaki na valenivolavola ni veidigidigi ni rawa ni ra na kau vakalawa o ira era laurai ni ra sega ni vakamuria na tikina oqo. Ni vo e dua na siga ena kena na vakayacori na veidigidigi, e tomana na valenivolavola ni veidigidigi na nona vakavakarau. Ia veivakauqeti na supervisor ni veidigidigi, Mohammed Saneem, meda na qai toqa na noda digidigi ena siga Vukelulu. E kuria ni sa vakayacori tale tiko ga na veitalanoa ena kena vakarautaki na basi ena vuku ni veitosoyaki. E dodonu tale vei keda na lewe ni vanua meda na kila na vanua eda na veidigidigi kina ena siga Vukelulu. Ki na qito, tukutuku rogorogo vinaka vei keda na dau vakamuria na qito na Super Rugby, sa i koya na nodrau na mai veiqedravu tale tiko ena noda vanua na timi ni Chiefs kei na timi ni Crusaders ena yabaki mai oqo. Oqo e salamuria tiko ga na nona sa mai vakadeitaka na timi ni Chiefs na nona na mai na qito e Viti ena ika16 ni wavoki ni sotasota. Rau na veiqedravu na timi e rua ena imatai ni Jiune ena yabaki mai oqo ena rara na ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. I'm Vani. For the latest news updates, I only listen to Gold FM here in Sigatoka. My name is Lodi. I'm from Labasa. For the best news updates, I always listen to Gold FM. Only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Dakasi. Gold FM, only the classic hits.